Uria uguchunga bana bwa Meru niwe Kinoti Marete niaugite kinya kethira murandi jwa gwitithia nkathi cibitari ya Meru Level 5 ni jumwega, bado thirikari ya kaunti itiumbanite gukinyaniria motungata ja gitumi kiri cibitari ya kirasi kia Level 5. Augite kuringana nawe bwa gitumi ni kwamba kwagirithia motungata jaja. Mutugi Kare ari na nteto tariria. JR Marete uria ni murwiri giti kia ungavana Meru nacumiritie kuuga ni ithuganio ririega ria gukiria cibitari ya Meru Level 5 gwita Level 6, indi akiuga monkira narua gutina cibitari ingi iri Level 5, akiuga ikeja gwitia nkathi akari bakunyamara mono bagicwaga utungata bwa ugima. Ni kiria akuuga Level 6 ithagirwa iri referral aki. Antu betu tukeja guchinjia cibitari iria yetu ya Mutindwa ikaa Level 6. No ithithue upgrading iri Level 5. Indi ikeja kwa Level 6, ugwe utiumba umikinya. Level 6 ithairwa iri National Referral Hospital. National Referral Hospital ikagua antu kuuma Kenya yonthe. Nandi uni ngaciuria atiri, inagwe muntu o mpuri ugatua gwita cibitari? Na tutina Level 5 ingi Mutindwa ju junthe. Na batigukiria ingi, kinya bakua bakaukiria, ni mbuga babwiri gukiria mbere. Kingi JR netite na mbere kuuga Meru no ikwinyirika ni murimo jwa nyimba, na akiuga thirikari iu ciithirite ciri utongeriene ni ciremi gucwa kaumo ka wingi bwa nyimba Meru. Bilioni 14 antu betu. Tutibwiri gucwa imbi iguturia mbere ya ituria. Kethira indawa tukugira miundene itibugi tukethira atia? Tutanganira acio, tutigana nacio, nontu no tio twejana license cia kwendia. Tubeera tutiendia kairi. Muthiene JR Marete naugite thoko iria igwakwa ni thirikari nene maturene citi na uguni mono. Akiuga kia bata kiria mukari akwenda ni gucura thoko injega kaja akendagia maciara jawe, kenda akethira akiona baita na kigina gikiega. Anene betu ithoko botwakira nture. Nandi uni ngakirwa thoko Kibirichia, na mpenda ikwachi, na muturi okwa ena ikwachi, narimite, tukendaniria atia? Angakwenderia ikwachi na wina biaku, imboga ngakwenderia na wina ciaku. Teka tugwiri gucwara tumboga mata mboga ii ikauma Kibirichia, cigeta kugurwa na au cigena mbeca. Antu betu ka mboga ikuorera mundene. Iria riongwa inya ritugurwa ciringi 60, ugwe uriwendia ciringi 60 wi murimi na igwe urithitie ng'ombe na igwe ukamaa, na ukaroka rukiri thaa 12 gwita gwikia iria, wone ciringi 60, uuni nani muguri oku mpenderue kapakiti ka nusu, mpenderue ciringi ng'ana? 60. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.